2005. Allan heiti ég og málstjóri í dag og með mér hann Gummi. Ég ætla að minna á nokkrar reglur. Það bara vatn á keppnisstað, húð og höfuðföt nema á trúarlegum ástæðum bannaðar. Heyrnartól í eyru nema á læknisráði í lagi. Og símar og silent. Ég sé að handlega nokkra ég veit að bíða með það að segja það sem ég ætla að segja smá stund, ég ætla að segja það áður við byrjum. En annað, í tvímenningar á þannig að segjum því svo að ég og Matti eru saman í liði, sem væri bara geggjað, en ef við erum saman í liði og ef Matti byrjar fyrsta legg þá verður hann að klára út leikinn, skiljið. Hann verður alla leggi byrjar Matti, en ég má svo byrja í næsta leik, skiljið mig. Ég held að séu allir með þetta afskil. Svo held ég ekkert annars ég að segja við ykkur sem þetta með reglurnar. Jú, ég ætla að segja það bara, ég sé að það ekki allir konur en ég ætla samt að segja það. Ég ætla að biðja ykkur að vera ekki í símanum á meðan þið spilið. Ekki senda skilaboð, ekki svara í síman, ekki vera alltaf á síman. Ég veit þetta er rosalega erfitt að vera símanlaus bara í... Já, ég veit. Ég veit að þetta er erfitt að vera ánans í smástund, en bara þetta er bannað, þetta getur truflað og haft bara gríðarleg áhrif. Og ef ég sé þetta gerast, þá er það þannig að það er bara áminning og næsta áminning verður bara rautt. Ég ætla bara að hendi það út, það er bara þannig. Það er alltaf þannig. Já, býttu, við erum svo gaman svo margir með reglur á heimur. Svo ætla ég líka að benda ykkur á það. Í auglýsingunni stendur eitthvað eitt og annað stendur á datt.is. Við skulum bara aðeins bara bera virðingu fyrir það er sömur að koma í fyrsta skipti, veit ekki alveg réttur reglurnar. Við skulum frekar bara kenna þeim, heldur að gagnrýna þau og bara halda áfram. Við þurfum ekki alltaf að vera gagnrýna okkar. Við skulum bara aðeins hjálpast að það frekar. En, núna, takk fyrir það. Við skulum byrja þetta. Það er á spjaldi 16 er það Harpa og Nadia, Sandra og Steinun og Sara og Sandra. Og Steinun mín eða Sandra hérna, ég bara. Á spjaldi 15 er það Dóra og Sunna, Rekka og Lovísa og Alla og Karen. Og ég ætla að biðja bara Lovísu að sinna þessu. Á spjaldi 14 er það Birna og Kitta, Barbara og Brynja, Árndís og Svana. Ég ætla að biðja bara Árndís að sinna þessu leik. Riðið D er Sísí María, Kolbrún Ólöf, Snædís Hanna, María Tara. Það er sem sagt María Emma og Tara. Og það er Kolbrún sem sinni þessum riðli. Á hvaða spjaldi? Man ég ekki. 6 er ég. Spjald. Riðið A er Körnum, 1 og 19 er Július og Björn, Kristján og Nökkvi, Rúnar og Garðar, það eru pennar á borðum, Hallgrímur og Bjarki, Hörður og Kári Vagn. Riðið B, Ágúst og Friðrik, Kristján Þór og Ennir, Mike og Kristján Már, Pétur Vítor, Bragi og Skúli. Ég ætla að byrja
spjald 11 og 24, spjald 17 og 18 eða Sebastian og Lukas, Steinar og Málþór, Tóni og Ágúst, Jonni og Tóti og Daniel og Jón Arnar. Og það Jonni sem ætlar að sinna þessum riðli. Á spjaldi 2 og 3 Einar Möller, Kjaran, Kamin og Róbert, Þorgeir og Kristján, Sævar og Hraunar og Jóhann, Svanur og Arnar Þór. Það Kjaran sem ætlar að sinna, Kjaran sem ætlar að sinna þessu riðli. Á spjaldi 4 og 5 það Daniel og Valur, Tómas og Hákon, Óttar og Sjömmi, Sindri og Breki, Gunnþór og Ægir, Guðni og Skúli. Og ekki að Guðna að sinna þessu riðli fyrir mig. Á riðli á spjaldi 9 og 10 það Halli B. og Alexander, Guðjón og Ragnar, Valur og Jón Fróði, Halli B. og Atli Þór, Hólmar og Otti Vigfús og Hilmar og Sigrid. Og Hilmar, já. Og á spjaldi 12 og 13 það Axel Pappons, Jón Oddur og Arnar, Jóki og Óskir, Birna og Halldór, Atli Kolbeinn og Alex Máni og Andri og Heimir. Það Axel sem sér þennan riðil hérna, spjald 12 og 13. Það ykkur á besta 5, virðing, höldum áfram að gera þetta skemmtilegu sporti. Game on! Það skiptir ekki máli hver byrjar að búlla leik. Þið ráðið hver ykkar byrjar að búlla. Skiptir ekki máli. Finnendur byrjar að búlla og það riðill sem gildir ekki spjaldtölvan. Riðill sem gildir ekki spjaldtölvan. Þarna við. Já. Ég með fína þarna. Það stíkni.
já. Við erum að byrja að búla, ef þá taka einu sem byrjar, þá taka allir þrjá. Byrjum við bara þegar við viljum eða við erum að starta á þessu? Já, núna tökum við bara allir þrjá bílum. Þegar við erum fyrirnumdur á niðurblæðinu, þá byrjum við þetta. Og svo sem nær, hann byrjar. Og við byrjar fyrsta legg, bara byrja allar þetta. Þetta er megin skipt á milli leik. Já, sá sem byrjar á okkur byrjar alltaf. Já. Æja. Búlið. Ég skal bara gera það. Þið eigið þessa. Hvað byrjar ykkur? Þú veist. Er þú besta fimm? Þú veist, besta fimm. Hvað byrjar ykkur? Hvað byrjar ykkur? Kristján. Ég skal byrja. Nei, það byrja ekki. Davíð byrjar. Já, mér líst vel á það.
Gengið ágætlega svona. Skoðast það lengi? Nei, 2 ár í raun. Hlutunum sögur ekki ekki. Þú fórst alveg gríðarlega ásamt. Já, maður sjá það. Yfirleitt svona einveginn, svona langan dag. Það er kannski að halda saman þetta brotna. Og að sjálf þetta. Come on, gangi vel.
Alltaf samlingur sem þarf. Græni. Elska þennan mann. Pláss sko.
næstu aftur? 18. Aðeins öðruvísi. Heila 2. Það var ósakað að vera svona Íslandsmeistari með þessu í liði. Já, það var að spila með leikmenn. Alltaf núna, já. Það var hefði. Það virkir við.
að nota þessa síma, komist þið til? Komist síma með því? Já, þeir björguðu mér alveg á dastum. Aha. Það er að virka búinlega? Já. Þeir eru alveg halda batteri vel og... Þetta er svona pappi áttur ekkert notað þannig, sko. Þetta er alveg... Ég er ekki að nota það núna. Nei. Mattias og hennar. Jó. Þá bæði nöfnir að suma, eða þess að... Já, einmitt. Já. Já, Stjörnistjórn. Hann fór örugglega kroppinu eða eitthvað. Búl? Nei, tveir búl. Tveir fyrir búl. Sorry. Þessi hann sé aðeins nær. Aftur sér það. Gísli og Björn fyrir aftur. Hver er alltaf að byrja hjá okkur?
4.
Þetta er skrifin. Skrifin? Já, bara svona, nei, stífur. Stífur. Varstu með þetta á tuttu? Já. Ég nefnilega var ekki með þetta á tuttu á hann, alveg kom hér kaffið. Það var 2 fyrstu í tuttu, ég var með. Já, ok. Já, þykjum það alltaf. Samt að við allt og hafa fyrir. Fyrir allt. Já, ég held það. Já. Nei, hvað er þetta? Ég kom þú. Þetta er hér. Já, já. Hvað getur þú kannast það? Náðu niður eins og maður sé. Já, ég er að segja það. Hvað er að gera? Eyðis? Já, ég var bara að tóa til honum. Já, en svona bara að vera að snúa hugafennum. Já. Nú varstu bara að ná ég. Já, ég var að kleina þetta. Fyrir að... Veit það ekki. Jú, en að Pjótr og Gísli. Nei, það voru við í 78 og þeir í 74. Það er ekki gerðið ekki leiknum. Það skrifast um þetta alveg með þetta og það er að geta. Jú. Það er eitthvað. Já, getur við nú að hilsa þér. Klárir það? Já. Það er bara, búla fyrst, sko. Svo. Já, þetta. Kemur við í hér. Það var það sinna. Það var gott blokk, sko. Þetta, nú er það. Nei. Þeir eru bara að lamma hér. Hvað er það? Já. Hvað er byrjað þetta hjá? Kristján byrjað hjá. Já. Þið voru ekki með? Jú. Já. Þetta er 25.
Hver maður? Þetta er bara Það verður síðan. sigur.
aldrei sens í það. Það verður ekki. Fleiri ekki þriði bílum að það hættir bíl 20 400 græs ekki þegar það farið já, þetta er 191 Þú styrkti breytir 33 Nei, 13
Kristján eða Davíð? Kristján með það. Já, hver strákar? Ég máli.
bara svona sko. Sindri, 3-1. Eru þarna fyrir út? Ég veit það ekki. Fyrir ekki alveg strax. Ég get þér farið að fara. Þetta fyrir út? Nú, ok. Hvað stendur ekki út? Nei, ég veit það ekki. Hver stendur? Hver stendur? Það er þarna fyrir mig. Já, fyrir mig. Seta maður. Já, Það búið að keppa á móti. Nei, bara Sindri, veist að þú ert minn sko, en allt þú heitir að spila eitthvað og sést sko. Það er lega. Eru allir búin að kasta spila? Ha? Eru allir búin að spila? Já. Þú er fucking klók. Það er byrjun sko. ekki. Já, ok. Ekkert? Hvað kastar þú þetta? Nei, nei. Það er ömuleg byrjun sem þeir eru Alveg svægilega. svo góð. Það heitir allt. Komum við í Kína, það er bara 125 og 100 Nú og svona eitthvað. núna eru þið brjálæðir. Það er eitt fyrir líka á styrnum. Þú getur spila rólega, fyrir þau minna. Já. Er það því við unnum það? Við unnum Þið verðum með fleiri leik. Afkvæðið. Afkvæðið til rétt. Hitt er það. Þeir eru bara Já. Ég veit ekki. Þeir eru áfram.
kemur bara stíla. Hvað var það fyrst? Kólir var. Við erum að spila. Við erum að spila. Nei, ok. Það er í sig. Já. Kannski fá þið 8 fyrir hann. 8 fyrir hann. Voru þeir í fjóra? Nei, þeir eru 3. Við ykkur líka. Já, þeir tók í pakka okkur 3 frá. Við vorum bara... Við vorum fyrir kínu. Fyrstu þeir leikinn rátt. Það voru uppleitt. Það var fyrsti leikur. Það var fyrstu leikur. Ég var í Íslandi nýbúinn að skrifa eitthvað. Já. Já, það er aldrei gott að spila fyrsta leikur. Þetta er mikið, sko. Ég er búinn. Já, ég veit að þið vinnum daginn, þannig að þið fáið premmið, þið fáið premmið og allt það. Já. Ég var alveg vonast að myndi vinna og því að þá myndu... Já, var það kannski aðeins meira það? Já, ég skil ekki. Nei, En það var svo gott að við vorum í fram. Breytti, þannig enna þessu. Sindri, hann hefur komið í úrslit og það leikur þá bara, þá er ég bara hvað? Nei, það ringdi ekki tíma en þá. Nei. Rugglaði það. Við spilum. Leif okkur að vinna? Það er úrslit. Já, frá. Það er svo. Ha? Við erum alltaf að vinna fyrsta sæti. Já, það kemur. Eitthvað þetta. Nei. Jú. Við erum ekki lengur í einhverjum tíma, við getum manni inn og manni á, sko. Varst þú í gerð? Var ég ekki, já. Það mun að einu lög ég hef komist. Já, líka ég, sko. Líka þú? Ég er eins og það að slefa. Hver tók þig? Þetta er mestar. Hver lenti í þriðja seti? Ég. Hver lenti í fjórða? Alexander. Halli, Eils. Já, ég sá það. Það var lenda á svona skringilega hög, hvað? Ég var bara að leika mig. Jú, ok. Ég get gert það. Vá, þá var hann í þrefaldan í fyrstu. Hefur ekki pressað ykkur svona að vinna þetta aftur? Pressa? Engin pressa? Þið er bara langbestir í þessu? Það hlýtur að vera. Það er ekki pressa. Hann að missa bílun, það er ekki gott. Það er bara ekki. Hvað er þetta? Stuðu? Það er besta bílun aftur saman. Svo þið flúrkast besta bílun aftur síma. Ruggla. Ég veit að þú sem kastir aftur símanum. Kastar í rauða. Hjá símum. Kastar í. Rauða hann hjá símum sem stengur. Skólið aftur. Kastar hann á milli rauða og símum. Þetta er hátt. Kastaði þangað. Kasta þangað. Kastaði þangað. Þetta er þreim. Já, myndaði.
fyrir svo þangað sást. Nú missir þú blíðan? Já, ok, það var leiðið. Það er ekki svona heitt það. Ert þú í liðadeild líka í Reykjanesbæ? Já. Hvað er með hverjum til liða? Ég er bara liðið. Já, fyrsta sæti. Við erum eiginlega fyrsta sæti í bíldeildinni. Er það ekki? Við erum eiginlega fyrsta sæti. Erum við júnior? Ha. Það er ég, mamma, Birta, Patti, svo svona þess. Ok. Ég er með skemmtilega gæmi. Já, þeir eru fín. Sumir missa fókus og svona. Þetta er Leifur að spila og svona. Allir fókus svona frí en ekki að spila. Það er Mikki Freyr. Mikael Vesti maður. Það var Emil í þeirra. Ha? Emil, þannig að Já, já. það er bara næst. Já, maður horfum öðru augu. Já, hann verður ekki að horfa á það. Jú, mér var mjög Það var ekki að spila. Stundur það var í fyrra? Stundur það var í fyrra alltaf þegar við vorum í Já. Maður veit ekki sem er. Ég veit ekki. Já, stemmer. Hver kom þetta heim? Nei, hver kom þetta eftir á heim? Hver kom þetta heim? Ég hef það. Nei, ok. Ég var að spyrja Óla með því að það er Dalvík. Ég er alltaf að Dalvík til það öllum leikjum. Alveg snældi við þessu mynd. Þessu er þá ekki 3-0. Já, sendum á þetta heim bara. Það ekki. Ég vona að við komum fara úr tónum. Ég held að það sé ekki lélug. Jú, kannski. Man gæti þess að velja okkar þeir. Við vorum fokkin easy í riðli þannig að segja. Nei, ég veit það. Gráfílur. Svo er grill í kvöld. Tekur á línunni, það er komast á. Já, við sjáum. Thank you. Hvað línu? Þessari línu. Á hefuna. Er það ekki leik? Þetta er skrítið að vera. Þetta er horfa á okkur. Já. Leikstyrm í gangi. Ég tætti sér. Ég er góð. Ég er glad. Þú sagði já. Það er alltaf það sem ég gerði. Hitt í fyrstu ykkur þegar. Svona, eitt. Já. Hún fyrir í... Já, maður var það að spila aftur. Hérna hann. 5. Hvernig var það byrja aftur? Það var 15. Það var 10 aftur. Hvernig byrjar þetta aftur hjá okkur? Ég sýndir mér alveg sem við komst upp úr reyðinu. Það er líka. Það var margt liðið. Hvernig var þetta upp? Er það ekki inn á 3? Ég held að það sé líka vekkir sem við fáum á okkur. Já, ég held að það skiptir þannig að plús og mínus. Við vinnum okkur 3-0 og svo 3-1. Svo tökum við 3-1 og 3-1 til þess að Oh my god. Núna angur og stokkið þetta strax. Já, kannski.
Í Laugardalshöllinni? Það er ekki það sem stað, sko. Það er einhver núna að hýta þessu að horfa á okkur. Ég veit ekki. Okkur þvæli. Hún har verið þvæli í þetta. Það var pakka eitthvað sleðan í bílunum, sko. Það er allt veikist. Beiglaði því. Bussandi. Nei. Það var hvernig sem það núna, veist. Vistu ekki að segja þetta svona? Hvað? Þú veist ekki að segja þetta? Nei, ég var að segja þetta. Góð, kýrt á þetta. Veist það ekki? Hei. Það var tók á þessu. Já? Æ, ég ætti ekki að kækja. Ég myndi að finnst vel í okkur. Það er enginn. Ég ætla að vera með það. Hei. Það er skott að fórstu. Jesus Christ. Þetta er það að spila. Að vera í hluti? Nei, að vera svona lítið hluti. Það er fyrsta léleginn. Förum leikinn. Förum leikinn. Nei, ég ætti að ruggla. Stíma í þessi þrækinn. Við erum kannski búin að hafa Egils eða? Eða Martin og Rækjum. Ekkert? Nei, hann leiðir þetta að hann með matta hérna. Ræna, hei, taka. Stroking that shit. Hei, Sindri. Hvað segir þér? Hvað? Hvað?
Spjaldið upp. Ringa spjaldið upp. Ja, farðu undir. Hvað gera? Skellur. Sem er ná 100. Ná 100? Ná 100. Hvaða vídeo er það? Sem það vídeo? Ekki veit það neitt? Nei. Ég myndi að taka dagkona eftir þetta. Ég myndi að fara dagkona, ég myndi bara þetta. Gæði var til það. Hver er? Dalvík? Nei, ekki þetta. Strákurinn Dalvík. Það er keisla framtíð. Það er 6 tímar. Sindri, veist hvað? Sindri þér. Og þið er Vísi að tala fyrir óðan að flæða. Þú er vísi? Hæ? Ég búin að segja alltaf 5 sinnum. Nei. Ok, tala um það að ég ætla að segja góða ferð norður. Hæ? Ég ætla að segja það svona fyrir að taka lengur. Góða ferð norður. Já. Góða ferð norður. Ok, Sindri, já, það var aldrei gott að vinna þessu 3 nú. Já. Ekki veit ég hvað hann var að spá. Við vorum með 200 eftir. Já, og maður voru til já. Eins og ekki leiðika en það var sér á það. Hvað sástu það? Pappi! Nei. Það er enginn að festa svona hljóðin en eins og kíkur steinu á sig. Ég er að djóka. Það er okkur með eitt í útsett. Ef við kemta á móti sem þig. Ég veit 60 sem komið verið. Það er líka bara hvort í. Oh my god. Hvað? Bara hafs í þetta sér eitthvað. Bakka, ég hef búin þetta 57. Ekki? Nei, ok. Það hefði ekki drepið, það hefði ekki drepið okkur sem drepið. Það hefði að vinna eitthvað leggjum út á það. Já. Ég byrja að skýta á mig maður. Þú? Já. Þetta er þannig að það er sviðið. Alltaf á viku. Svo við náttúrulega bara skemmt. Ég verð að finna fængstæð. Er það sama... Þetta fyrir til? Örgulega.
hættu að labba inn í salinn. Ekki það? Já. Sko, ég segi það, við fáum hana gott. Ég segi það, við fáum hana gott. Ég er gott að fá hana. Hefur komað niður eða? Nei. Það myndir átta sig að það fyrir mér. Það var ekkert að gerast. Það er ekkert að gerast. Það er ekkert að gerast, það er ógeð. Nei, það er ekki bara botn. Ok. Bara við vita. Og ég fann niður. Nei, það er 180 að koma sem. Já, ok. Ég kastaði bara leiður, ég búin að taka frífæða eða eitthvað. Ok, ég er bara niður. Ég er bara niður. Það er komið að byrja.
Þið þurfum að bíða strákar mínu eftir að byrja. Fólk er að koma til mér og segja að úrslit séu vitlaus og það myndi ekki byrja að leiðrétta. Nei, það er því miður. Sorry. Við erum eitthvað aðeins að hinkra. Það var mögulega einhver Ég verð bara
setningu dagsku strákarínir en við erum að taka 10 mínútur pásu viðbót þar sem að 10 mínútur kortur við þurfum að endurdraga aftur en þið náðu að lifa fyrir ekki frá áfram.
ætla að biðja fólk að skoða e-mailin sín og reyna að tóka því að spila til að byrja. Við ætlum að byrja á spjalli 24, það er Hörður og Kári, Gísli og Gunnar. Spjalli 2 er Hilmar og Spísek og Björn og Kristinn. Spjalli 4 er Jónmundur og Arnar. Móti Daniel, ég sé það er hljóttið. Daniel heiðar Linda. Ég segi bara nafnið. Ok. Spjalli 6 er Ágúst Hörð og Gunnar. Spjalli 8 er Dylan og Valli og Björn Helgi. Spjalli 6 er líka Oddur. Spjalli 9 er Daniel og Valur og Kristján Þór og Emil og spjalli 10 er Þorgeir og Kristján og Hadda og Bjarka og spjalli 12 er Marel og Jóhann Fróði er móti Bjarma og Bjarka. Á þessum orðum á spjalli 24 skrifar Axel, spilar Bragi, spjalli 4 er Garðar eða Rúnar, spjalli 4 er, spjalli 6 er og spjalli 8 skrifar Haraldur, spjalli 9 skrifar Kamilla Róbert, spjalli 10 er það Halli Egils eða Anton og á spjalli 12 er það Lukas eða Sebastian. En allir við þetta. Og Sindri og Breki kannski koma að tala við í smá stund. Game on, besta 7, koma svo. Það er ekki okkar leikur hérna. Kamil spjall 8 er Efraland byrjar að búla eins og því. Efraland byrjar að búla og búli gengur hjá. Halli Egils er Anton Freyr. Halli Egils er Anton Freyr.
Græna. Við vinnum eitthvað. Já, við vinnum eitthvað. Vel gert, maður. Hver er byrjar? Strax komið hrættir. Þú, Kári. Það er júnistöndingi. Hver byrjar á eftir? Rauðina byrjar á okkur.
vel gert. Traveling. Good screen. Opun 3, uppáhaldsöfni. Versta. Ég var fyrir leggförðu. Svo þetta er inni. Hann er ekki spilnað. Jú, jú. Ég skal bara spila. Hvað var þú spil? Það er ekki í beiginni. Nú skal við segja það. Já. Já, skrifa ekki leið, það er ekki legg. Já, þið eru neðst og við erum efst. Og kannski explaina smá. Já, okkur er ekki bara að vera jafn til þess og vít og Það er bara kurva. hell no. Ég held að hann hugsi bara að það sé eitthvað fyrir ofan og fólk ofan að testa, eins og við gerðum ofan fyrir æfingu.
ekki annað. Þú sljóta vísum. Það þú sko, skil. Ég Ég er náttúrulega fíkir fjúr. Ekki bara, Ég er fíkir. ekki bara reka þá úr mótinu og ríða fór á. Svo sem ég. Já. Ég er ekki svo veist. Þú fílar hann? Hvar voru? Ég rætti að ég er kúl. Ég tek alltaf Niklas í gömur. Það gæti alltaf verið. Já. Sama með kemningar. Maður aldrei að merkja. Nei. Og það veit ekki að sért frá. Er það finnum við? Game shot. Ef við taka 6 eða 3 bíl frá 25. Við taka alveg 6 eða 9. 6 bílur frá tóma. Ef við á tóma við bíl. Já, já. Ég var svona Okay. Right. Nú er enda fyrir Axel byrjar og Tony.
byrja. Jason James.
Restina 57, 57, 21 og 1. 79. Leikur.
No to coś 71, średnio to maksimum. For me. 6 from your people. Sebastian here.
síðustu tvö.
Kurwa, to 18. Kurwa, myśmy zrobili mu tak.
Viðbúla? Nú. Ég er bara kláð. Last three. Ég byrja.
Koma.
Ég veit það. Don't worry about it. Yeah, yeah, yeah. Yes, I know the paint.
En þú, Það er móður. Ha?
Chiaro, play.
Here we go.
Vergelijking mogelijk. Let's enjoy it a little bit.
var það sko, þetta var svo ungi sem þessu riðið sjálf.
ykkur augunum. Fyrir finnur. Ég vil ekki bara kalla þetta í staðinn. Ég hef víst vel á það að við viljum það var að kalla. Já. Við höfum átt að tala við ykkur og komið fólk sem á skorinu. Á dagkvöld. Eða á heim. Svo klappið bara niður. Hef ég ekki gert það í Nei, ég ætla ekki. Kalla einhver að skrifa þá þú kalla. En þetta er svona, ég ætla ekki að kalla það. Halda á hann alltaf tíma. Já. Þetta snýst eiginlega að þegar þeir eru búinir þá get ég bara farið beint í verðanandi. Já. Það mætti líka að fara á. Nei, ég hef ekki kallið resti þannig. Við munum bara allir gera þetta bara í hverju kasti. Já. Það eru Tóni og Árni sem byrja. Besta 13 strákar, Gemóni. Hvað er fyrir hérna? Þú gleymdi að kalla það. Já, ég kalla bara í restina. Byrja að taka út. Ég er sko bara alveg búin, ég myndi reikna í þessu. Það eru 5. Bittur. Átta til að segja. Fimmtíu og sjö. Sextíu.
39, 890, útskot fyrir Árna í leiknum 1. Árna sem byrjar leiknum 2. Fjörutíu og fimm. Hundrað og 19. Tuttugu og þrjú. Alla, let's go. Tuttugu og átta. Níutíu og sex. Níutíu og fjórir. Fjörutíu og átta. Fjörutíu og fimm. Fjörutíu og einn. Níutíu og sex. Alla. Fimmtíu og átta. Byggja. Arnóð 119. Fjörutíu og fjórir. Hundrað og 50. Nei, ég meinti það. Ég var að gera upp. Sorry, ég skal. Takk samt. 270. Útskot fyrir kona í leiknum 2. Það er allir sem byrjar leiknum. Nei, það er konið sem byrjar leiknum. 3. Þrjátíu og 9. Áttatíu. Tuttugu og 7. Ass. 100. Fjörutíu og 5. Hita.
45. 41. Níutíu og fimm. Sjötíu og níu. Þetta eitt. Einn. 81. 55. Valið út 100. Útskot fyrir Valla í rekk nummer 4. Það er Dylan sem byrjar rekk nummer 4. Sextíu og sex. Eitt hundruð tuttugu og einn. Fjörutíu og fimm. Níutíu og sex. Fjörutíu og þrír. Sextíu. Níutíu og átta. Afsakið. Fjörutíu. Fjörutíu og fimm. Sextíu. Sjötíu og átta. 77. Ha? 77. Árni, þú átt 124 held ég. Fimmtíu. Þegar hún 127.
Svo er búið 66. Fále. 48. Let's go. Þetta er sko 48 gerður. Ekki það er 16. 16 eftir bara. Akkur segir það? 50. Þetta er 50. 50 skoraði. Fále. Stefan. Alltaf vært, alltaf.
Útskot fyrir Róðan. Hægt að heyra sporin. Hægt að heyra sporin. Eitt Fjórir. Sextíu. Fjörutíu og einn. 41. Fjörutíu og þrír. Fjörutíu og fimm. Til að þú 137. 97. 120. Talið 40. Útskot fyrir Valla í nættum 6. Það er tónið sem byrjar nættum 7.
24. Og strax næst. Ekkert skor. Tuttugu og sex. Áfram 8. Útskot fyrir áfram 7. Það byrjar sem byrjar leggur 8. Fjörutíu og einn. Tuttugu og sex. Fimmtíu. Allar. Þetta er gott. Heitur. Sextíu. Áttatíu. Fimmtíu og átta. Allar. Tuttugu og Næst strax. fjórir. Fjörutíu og fjórir. Áttatíu og einn. Níutíu og fimm. Fjörutíu og fimm. Kemur næst strax. Fjörutíu. 55. Sexty. Valið 125. Alltaf. 29. 818. Heitur. 98. Hvað er þú 96? Sextíu og fjórir. Svona úr 20. Valið 32. Útskot fyrir Valla í legg nr. 8. Það er komið sem byrjar legg
28. Getur að skrifa hvað er 26? Átni, þú ert 92. Hvað er? 44. 60. Tony, þú ert 32. 20. Tony, þú ert 124. 44. Átni, þú ert 12. 6. Valið, þú ert 80. 26. Þetta er ekki máli, kom. 26. 4. Hvað er þú ert 54? 34. Átni, þú ert 2. Ekkert skor. Valið, þú ert 20. 8 fyrir alla í efni 9. Það er kollega sem er knælega með því.
60. Hundrað. Allar. 19. Opur. 55. 27. 60. Kom ale. Botten. 60. Botten. Nettur. 99. 97. 59. Kom ale. 60. Allar. Sorry. Árni, þú 128. 58. 78. Torneo 7. 38. 45. Árni fór 32. 24. Kolli fór 55. 35. Tony fór 8. Útskott fyrir kona er ekki 10. Það er Tony sem byrjar að hætta. Sami 50.
58. Hundrað. 59. Sånt, 94. Nei, 93 fikk jeg. Hundrað og 80. Nittionio. Åttiofem. Fyrtio. allt í lagi. 1290. Fiftionio. 1270. Sextiofjórir. 860. Útskott fyrir Árna og Ragnar Öllur. Það er Þórmann sem byrjar Ragnar Öllur. Níutíu og sex. Fiftiofjórir. 28. Allt í lagi, næst strax. Fjörutíu og fimm. Þrjátíu og níu. Hundrað og fjörutíu. Eitt dag. 58. Allt í lagi. Flottir. 58. 60. 120.
33. Það er alltaf. Árni, þú ert 83. 51. 47. Tóni, þú ert 32. 16. Valur, þú ert 140. 36. Aldilega valið. Árni, þú ert 16. 104. 12. Staðan er 6-6, úrslita leggur og það eru Tóni og Árni sem byrja leik. Gangi þú vel. Fimmtíu og átta. 23. 46. 60. 45. 48. 46. 60. Aldilega, solid. 60. 60. 80. 99. 55. 250. 85. 100.
45. Árni, þú átt 66. Þrjátíu og fjórir. Valið á 157. Fjörutíu og tveir. Tónið fór 32. Kolli fór 115. Bara séu aftur. 44. Árni, þú átt 16. Ekkert skor. Valið þú átt 71. Allar. 40. Tónið 16. Kolli fór 31. Tuttugu og þrír. Árni, þú átt 8. Kom svo. Morn maður, kom on. Jæja, krakkar, sem þetta búið. Við erum náðu bara verðarafningu bara strax. Það er allir þess að tilfæri myndatöku og svona. Ég ætla að byrja að þakka ykkur fyrir komuna. Þetta er búið að vera æðislegt. Ég minni svo bara á næsta nótt, bara reysir ekki stafnast að. Ég ætla að byrja að tilkynna konur. Í öðru svæti Fjölni kvenna 2025 eru maðurna Kirsta Einarsdóttir og Birna Danielsdóttir. Já, endilega. Það komið þið. Ég meinti þætti vænti myndi koma og
Trúi ekki. Ha? Strímið